Kiss me, honey, honey, kiss me. Hold me, honey, honey, hold me. Touch me, honey, honey, one more time. Honey, honey, don't stop. Vaʻineinga maluʻia ʻe au. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko ʻa e kamata ʻetau polokalama. Kae kimuʻa ia, kole atu pē ki he faifekau mo hono hoa ke na lava mai ki he tēpile muʻa. Lingi. Haʻu pē ko hai. Take pē ko ia ia ena. I think it's some from the Henry staff are here. Oh, just on his post, sorry. Ko e kole pē kia ke faʻahi ko ē, mou kātaki fakamolemole ʻo nofoʻi ē, he ko e ʻuhinga ʻe fai fakanofonofo, kae toki lava mai tamasiʻi birthday. And that side, you guys can come forward to the table, please. Miako. Lingi, ko hai fua ke fakamalava kae. ʻIo, ko hai ʻe toe ʻalu atu. Henry, Henry, got me a chair. Heiʻilo mo tofe mo tangutu. Laumālie. ʻE tuʻu ika, ʻe tuʻu ika, ʻe ke toe tuʻu holo. Hanga ke mai pē ʻo sea ʻo. ʻIo, ʻio, ko ʻene mālō, ko ʻene mālō ki pē mālō, mālō ʻaupito. Lillian, Lily, give me the chair, please. Mamata he tuʻu. Ko ena meʻa. ʻOku ʻikai ke ke ʻalu taʻelonga ē. Miako, kātaki, kātaki fakamolemole ke mou lava ki muʻa. Ko ʻetau vave pē, ko ʻetau kamata ia fakamolemole. Miako. Mālō Miako. So it's okay. Let's see now how many chair. Sai pē. ʻIo, mau lava atu, kātaki ke tā manavasi. Henry, Ivan, Moha. He ʻaho ko eni. Hello. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu pea mo e fale ko eni kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke tau ō mai ʻo fai ʻetau fakafetaʻi he ʻaho ni. Fakatapu ki he houʻeiki, leka kaeʻumaʻā Ikafoli pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he ongo mātuʻa, ʻa Henry, kuo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he ʻaho ni. ʻE fakatapu ki he ongo fāmili. Fakatapu kia Sola pea ko Hakulangi. ʻOku tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi makehe ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, ko ʻetau omi ke fai haʻatau lotu. Pea mo haʻatau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e hokosia ʻe he tamaioʻeiki ko eni Henry ʻa hono taʻu 50. Ko e taʻu fakakoloa. Ko e taʻu naʻe fai ʻa hono ʻauhi. Ka ko e faingamālie ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ni, ʻoku tau lau ia ko e monū, pea mo e tāpuaki. Kae tautautefito ki he tamaioʻeiki ko eni. Kuo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he feituʻulaʻā ko eni ke fai ai ʻetau lotu pea mo ʻetau fakafetaʻi. Tau tui ko e tāpuaki ia ʻo e ʻaho ni. Ko e tāpuaki ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau kei maʻu ʻa e moʻui. Ko e meʻaʻofa mahuʻinga ia ʻa e ʻOtua kuo ne foaki pea maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Fakafetaʻi ʻoku tau lave monū ai. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻo e fiefia, ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Ko e ʻaho ʻo e hākailangitau. He kuo ʻafio mai ʻa e ʻOtua ki he ngāue ʻoku ʻamanaki ke tau fai ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē muʻa e faingamālie ko eni ke kamata muʻa ʻetau lotu. Ko e ʻuluaki lakanga ia ʻo e ngāue te tau fai he ʻaho ni. Te tau ʻuluaki fai ha lotu pea maʻa e tamaioʻeiki ko eni. He toki hili ko ia, ʻo tau toki hokohoko atu ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni. Kimoutolu ko ia ʻoku mou ʻiloʻi e himi, hangē pē ko e fasi fakafonua ʻo Tonga, ʻa e 114. ʻOku ou kole atu te u hū atu pē. Pea hili ko ia, pea te u lau atu ha folofola. Pea fai pea mo haʻatau kiʻi akonaki ke fakamahuʻingaʻi ʻaki e ʻaho ni, pea mo hono mataʻikoloa ʻoku lave monū ai e tamaioʻeiki ko eni. Hili ko ia te u fai atu leva haʻatau lotu ko hono tāpuakiʻi ʻa Henry, ko e ʻuhinga ko e fuʻu taʻu fakakoloa, taʻu lahi kuo foaki ʻe he ʻOtua pea maʻa ʻene moʻui. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto pea ngalohi foki ai ʻeku ngaahi angahala, he ʻoku lau haʻatau folofola. Ko e folofola kuo ʻomi ke lau maʻa kitautolu he houa fakakoloa ko eni, ko e Saame 84. ʻUluaki ʻo e veesi ki hono 7. ʻE Sihova mo hoku hosite, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. ʻOku holi hoku laumālie, ʻio, ʻoku ne pongia he fiemaʻu ʻa e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. Ko hoku loto mo hoku kakano ni, ʻoku na tangi ki he ʻOtua moʻui. Seuke, kuo maʻu fale ai ʻe he kiʻi manupuna, mo e pekepeka hono pununga. Pea kuo ne tuku ki ai hono fanganga, ʻo ofi ki ho ngaahi feilaulauʻanga, ʻEiki Sāpaoti, ʻa hoku Tuʻi mo hoku ʻOtua. Monūʻia ka ko haʻa nofo ʻi ho fale, te nau fai ai pē ʻo fakamālō kiate koe. Monūʻia ka ko e kau tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻene falala, ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Siʻenau ʻalu ʻi he teleʻa tangi, ʻoku nau ngaohi ia ko e pununga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he ʻuha muʻa ʻaki e ngaahi tāpuaki. ʻOku nau ʻalu ʻi he mālohi ki he mālohi. ʻOku nau hū ʻi Saione ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. Ko e folofola ia kuo ʻomi he houa fakakoloa ko eni ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e hokosia ʻe Henry hono taʻu 50, taʻu 50. Fakamolemole pē Henry. Kae tuku pē muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fai pē muʻa ha kiʻi poupou pea mei he folofola kuo lau pea maʻa kitautolu he ʻaho ni, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ho ʻaho ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou fie ʻomi pē ʻa e veesi 5 pea mo e konga kimuʻa e veesi 6, ke fai ʻaki ha kiʻi tokoni mo ha kiʻi poupou he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku pehē ʻa hono fakalea: Monūʻia ka ko e kau tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻenau falala, ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Siʻenau ʻalu ʻi he teleʻa tangi, ʻoku nau ngaohi ia ko e pupunga matavai. Ko ʻetau fononga he māmani ko eni naʻe ʻosi fakaʻīmisi pē kitautolu ia ʻe he ʻOtua. Pea ko hono fakaʻīmisi kitautolu, hangē ʻene tuʻu ha pilamiti. Ko e ʻOtua ʻi ʻolunga, pea toki hoko leva ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Naʻa ne ngaohi kitautolu pea fakatatau ʻi hono ʻīmisi. Ko kitautolu kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, ʻoku tau ʻi fale ni kotoa he ʻaho ni. Pea naʻa ne ngaohi kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Neongo ʻoku tau fōtunga kehekehe, ka ko e ʻīmisi pē kitautolu ia ʻo e ʻOtua. Tau tui ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he mataʻikoloa naʻe fakafou mai ʻe he ʻOtua ʻi he ongo mātuʻa ko eni, ʻa e foha ko eni ʻoku tau fakamanatua he ʻaho ni. Ko e fononga naʻe fai ʻe Henry talu pē mei he ʻaho hono fāʻeleʻi, pea naʻe aʻu mai ki hono hokosia hono taʻu 1. Pea naʻe kamata ai ʻene tutupu pea mo ʻene fononga ʻo aʻu mai ki he taʻu 21. Pea fononga mai ai ʻene moʻui, ko e ʻaho ni, ʻoku tau ʻi he fale ai ko eni ke fakamanatu ʻa e hokosia hono taʻu 50. Pea kapau te tau ʻeke he ʻaho ni kia Henry, pe naʻe anga fēfē ʻene fononga mai talu hono fanauʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni mo e hokosia hono 50 taʻu. ʻOku ou tui ʻe kehekehe, ʻe kehe ʻa e taʻu 1, aʻu mai ai ki he taʻu 21, aʻu mai ai ki he ʻaho ni. ʻE kehekehe pē ʻa e talanoa ia ʻe fai ʻe Henry. He ʻikai tatau ʻa e fononga ʻi he taʻu pea mo e taʻu. Naʻe ʻi ai pē hono ngaahi faingataʻa ʻo e fononga naʻe fai he tamaioʻeiki ko eni. Naʻe ʻikai faingofua ʻene fononga naʻe fai. Kae tautautefito ki he faʻē pea mo e tamai naʻe tupu ai e tamaioʻeiki ko eni. ʻE kehe fakamatala ia ʻa e ongo mātuʻa fekauʻaki pea mo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻE fakamatala mai he ongo mātuʻa ʻa e taimi naʻe faingataʻaʻia ai e foha ko eni. Naʻa na sio tonu pē ki ai, naʻa na vakai ki ai, ki he faingataʻaʻia naʻe fononga mai ai e tamaioʻeiki ko eni. ʻE pehē pē fakamatala ʻa Henry he ʻaho ni, ʻene faingataʻaʻia. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻi ai pē ʻa e tokotaha naʻe paletuʻa he fononga ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e teleʻa tangi ʻoku tuʻu ia he fakahihifo ʻo Selusalema. Ko e teleʻa ia ko ia ka ʻi ai ha pilikimi ʻe fononga ʻo aʻu ki he feituʻu ko eni, ko e toki taha monūʻia ia. ʻOku faingataʻa e fononga ki ai. ʻOku ʻikai ko ha fononga fiemālie ʻa e pilikimi ki he teleʻa tangi. ʻOku ʻikai ko ha fononga fiemālie. Tau tui naʻe pehē pē fononga Henry. Naʻe fononga mai ʻa Henry ʻi he teleʻa tangi. Feituʻu faingataʻa. Fili lahi. Moʻui, haʻihaʻisia e moʻui. Ka ko e ʻaho ni, kuo ngaohi ʻe he ʻOtua ia ʻa Henry ko e pupunga matavai. Ko e matavai ʻoku tafetafe mālie. Fakamatala ko ia ʻe Saame 23. Ko e matavai ko ia ʻoku tafetafe mālie mai. ʻA e matavai naʻe fononga mai ai, pea aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ke tau fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua. Fakafou mai he tamai pea mo e faʻē lelei ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Kapau ko ha taha he ʻaho ni ʻoku ʻi ai haʻane manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni, tonu pē ia. Tonu pē ʻaho ia. Pea ʻoku tonu pē pea mo hono ʻalunga ia he ʻaho ni. ʻOku tau mamata ki he fakaofo kuo fai ʻe Sihova he ʻaho ni. Ko ʻene meʻa fakatupu ē. Henry. ʻOku tau tui ʻoku fakamoʻoni kotoa pē ki ai ʻa e ongo fāmili he ʻaho ni. Tatau pē fāmili faʻē, tatau pē pea mo e fāmili tamai ʻo Henry he ʻaho ni. Tā ʻoku moʻoni pē ʻa e folofola ia. Ka ne taʻeʻoua e kau mai ʻa Sihova ʻi he fononga ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pehē ni naʻe ʻikai te ne aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa. Talamonū atu ongo fāmili. Talamonū atu ki he tamai pea mo e faʻē ʻa Henry. Henry, mau salute kotoa atu pē ʻaho ni. Ko ʻemau talamonū ia. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke taki fononga ʻi he fononga te ke toe fononga atu ai he ngaahi taʻu ko eni te ke fononga ai. ʻOku ʻi ai pē ʻemau tuʻamelie ʻe fai pē he ʻAfiona ʻa hono tataki ko ē he fonongaʻanga. Fakamālō atu pē ki he ongo fāmili. Ko e ʻuhinga ko hoʻomou fie meʻangāue ki he motuʻa ko eni. Ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. Faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, vāhenga Papakula. Ko e siasi ia ʻoku siasi ange ki ai ʻa Latai, kae ʻumaʻā ʻa Iveni. Naʻa ku ʻohovale, vale ʻa maʻa Iveni, faifekau. Ko e kiʻi kavenga. Pea u talaange, ko e hā ʻa Iveni? Ko e tamai ʻa Iveni, haʻu muʻa ʻo lotuʻi ange ki Faiʻaho. Kou pehē atu, ko hoʻo fefine pē, pe ko haʻo tamasiʻi? Tamai ʻa Iveni, kātaki faifekau, ko hoku ʻilamutu. ʻOku ou talaange pē ki ai, fakafetaʻi. Neongo ʻoku ʻikai ke tau siasi pea mo Henry, ka ʻoku ou fiefia pē au ʻa Iveni. Mahino kiate au, naʻe ʻomi au ke u haʻu, ko e hā pē ha moʻupui, ke u haʻu pē ʻo fai. Fakamālō lahi atu, fāmili. ʻOku ou tui pē naʻe ʻi ai e taha naʻe tonu ke haʻu ʻo fakakakato e ngāue ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou lave monū he tāpuaki ko ia. Henry, ʻoku ou ʻofa atu. Fakamālō muʻa. Loto tō ke siʻi ʻomi pē motuʻa ko eni. Ko e faifekau pē hoʻo kiʻi faʻē ko ena, tangutu he tafaʻaki. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole pē muʻa ke fai haʻatau lotu. Ko ʻetau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua heʻene ʻomi tāpuaki pea maʻa e ongo mātuʻa, fakafou mai ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau heni ai he ʻaho ni. Fakamolemole pē Henry, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻalu atu pē ʻo tuʻu pē ho tafaʻaki. Fai pē haʻo lotu. Heiʻilo naʻa hōifua mālanga ki he ngāue ʻoku tau fai he ʻaho fakakoloa ko eni. Ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaneafi ʻa e moʻui ni naʻe hā pē mo mole ngaahi toʻutangata. Ko ʻemau tolonga ʻoku taimi siʻi. Hangē pē ha lou ʻakau ʻemau ngangana. ʻAho ke mau fiefia. ʻAho ke mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko ho kalauni meʻa fakatupu ka ko e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻuhinga ai ʻemau ʻi heni ai ʻi he houa fakakoloa ko ē. Hala haʻamau lavelaveʻiloa te mau kau he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea naʻe fai pē ʻemau ʻamanaki mo e tuʻakifā lelei. Pea mo e vīsone ʻi he fononga naʻa mau fai mai he ngaahi taʻu ko eni, kuo mau sītuʻa pē mei ai. Ka ko ʻemau aʻu mai ki he taʻu foʻou, ko e fakakoloa ia. Fakakoloa ia ki homau ngaahi fāmili. Ko e fakakoloa ia ki he fāmili ʻo e faʻē, ki he fāmili ʻo e tamai. Fakafetaʻi pē ʻEiki. Ko e mataʻikoloa fungani eni ʻa e ʻAfiona, naʻa ke faʻu, naʻa ke ngaohi. Pea naʻa ke fakaʻīmisi ʻaki hoʻo tamaioʻeiki, ko e ʻīmisi tatau pē ia ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku fakakoloa kiate kimautolu he ʻaho ni. ʻOku mau ʻi heni ai ʻi he fale ko eni ke fakamanatu ai ʻa e hokosia ʻe Henry hono taʻu 50. Ko e taʻu fakakalisitiane pē ia. Ko e taʻu pē ia ʻoku ʻomi he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Talu pē mei hono fanauʻi ʻa e tamaioʻeiki ni, pea mo ʻene fononga mai ʻi he vaʻa hala kehekehe ʻo e fonongaʻanga, naʻe hoko ko e fānau. Naʻe hoko ko e talavou. Ko e ʻaho ni, mau tui pē ʻoku hoko ko e tamai. Ko e ngaahi vaʻa hala ia naʻe fononga mai ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e fuʻu taʻu lōloa ki he fononga ʻa e Kalisitiane pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku mau fakamoʻoni kotoa pē he ʻaho ni. Mau sio mata ki he māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi naʻe fai e fatongia ʻo e tamai pea mo e faʻē ʻa Henry, talu pē mei hono fanauʻi pea mo hono tauhi hake. Tauhi hake e tamaioʻeiki ko eni. Pea naʻe fai pea mo ʻene fononga, naʻe aʻu pē ki ha taimi kuo tuʻutuʻuni ai e tamaioʻeiki ko eni te ne lava pē ia ʻo hoko atu hono tauhi. Kae fakafetaʻi, naʻe ʻikai mavahe ʻa e ʻAfiona pea mei he fili pea mo e moʻui e tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ne fononga fakataha pē pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taʻu eni manoa mālohi ʻene fononga. Ko hai ha loto taʻefiefia? Ko hai ha loto ʻe taʻetuku kolōlia ki he ʻOtua? Ko e vaeuaʻanga ē ʻo e fononga ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ki he fonongaʻanga pea mo e kahaʻu. Naʻa faifai ange kuo tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona ke fononga ʻi ha toe taʻu ʻe toe 50 makehe. Ka ko e meʻa kotoa pē, ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ko kimautolu pē ia faʻahinga ʻo e tangata, ko e tauhi kimautolu. Ka ko e ʻAfiona kuo ke tuʻutuʻuni kiate kimautolu. Fakafetaʻi ko ʻemau talamonū ia ʻi he ʻaho ni, fakataha pea mo e folofola kuo fai ʻaki ʻa hono tōkaki, fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki ko eni, Henry. Fakafetaʻi kuo ke aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻa ke fononga mai ʻi he teleʻa, ko e ngaahi teleʻa ʻoku tangi, ngaahi teleʻa ʻoku faingataʻa. Ka ko e fakakoloa ʻoku fai he ʻAfiona ʻaho ni, kuo ngaohi koe he ʻOtua ke ke hoko he ʻaho ni ko e pupunga matavai Ko e pupunga matavai, kuo ngaohi koe ki ai ʻe he ʻOtua he ʻaho. Mau tui pē ʻe ʻi ai e tāpuaki ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua maʻau. ʻE ʻi ai e tāpuaki ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua maʻau. Fakafetaʻiʻanga pē ia ʻEiki homau loto ʻi he houa fakakoloa ko ē. Fiefia e ongo mātuʻa. Fiefia e ongo fāmili. He kau fakataha pea mo e tamaioʻeiki ko eni ʻi he fononga ʻi he moʻui. Ka ko e fiefia ia ʻoku ʻi he loto pea mo e laumālie ʻo e taha kotoa pē ʻi he loto fale ko eni. Pea ko e mau fakamoʻoni ia he ʻaho ni. ʻOku mau foaki atu ʻa Henry, foaki atu ia pea maʻa e ʻAfiona. Ke ke tataki siʻene fononga. Ko e mau talamonū ia, Henry. ʻOfa ke tuʻu takai pē ʻa e ʻOtua ho moʻui. Taki ai ho fononga. ʻOua naʻa ke tuēnoa. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia ʻi ha meʻa ʻe taha e fononga ʻoku ʻamanaki ke fakakakato. Talamonū atu ki he ongo fāmili. Mālō e tauhi tama lelei. 50 taʻu. Fakamatala ko ia e folofola. Tau hanga pē mo e mate, hanga pē taha. Ka ko e ʻaho ni, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e mau lotu ia pea mo e mau talamonū pea maʻa Henry he ʻaho ni. Tuku pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tataki e fononga. Siʻi fai tāpuekina mai ʻa hoʻo tamaioʻeiki, fakataha pea mo kimautolu kotoa pē ʻi he houa fakakoloa ko eni. Tuku ke hoko e ngāue ʻoku mau ʻamanaki ke mau fakakakato he ʻaho ni. ʻE ʻOtua, ko e mau lotu ia, tataki pē ʻa e fatongia hono kotoa pē. Ko e hā e ngaahi fatongia te mau hoko atu ki ai, ke ʻaʻau pē ia e lāngilangi pea mo e ngeia ʻo e ngāue ʻoku mau fai he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e mau lotu ia, mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea mau lea fakataha ʻo pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku maʻu mai. ʻOua naʻa tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, pea mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio tuʻu maʻu ia ʻia Henry, fakataha pea mo kimautolu hono kotoa pē ʻi he houa fakakoloa ni, fai ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō eni ki he faifekau he lava e ʻuluaki fatongia mahuʻinga ʻo ʻetau polokalama he efiafi ko eni. Kae kātaki fakamolemole pē muʻa Sevāniti ʻa e ʻEiki ke ke tāpuakiʻi ʻetau meʻakai, kae hoko atu ʻetau polokalama. Mālō. Fakamālō ki he MC ʻo e ʻaho ni. Hangē ko e faingamālie ʻoku toe ʻomi ʻoku fakatapui ai e meʻatokoni ʻo e ongo fāmili he ʻaho ni, ke fakakakato ʻaki ʻetau fiefia pea mo ʻetau fakafetaʻi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Te u hū atu pē ʻa e himi ko eni, fakakakato ʻaki ia, hili ko ia te u fai atu haʻatau lotu. Kainanga ʻo e ʻEiki ʻoku tau kamata ni ʻa e meʻakai ʻo ʻitāniti ʻa e fiefia ʻo langi. ʻOtua Māfimafi, heʻikai te mau fiu pe te mau pahi ke mau lea ki he huafa ʻo e ʻAfiona. Ko e huafa ia ʻoku māʻoniʻoni. Ko e huafa ia ʻoku haohaoa. Ko e huafa ia ke fai ki ai ʻemau tautapa pea mo ʻemau lotu. Mālō muʻa ʻEiki hoʻo ʻomi ha ʻaho pehē ni mo kimautolu. Mau lavaʻi ai ʻa e ʻuluaki lakanga ʻo e ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga. Ko ʻemau lotu pea mo ʻemau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e aʻusia ʻe Henry hono taʻu 50. Mau fakamoʻoni kotoa pē ki ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau toe aʻu mai eni ki he lakanga hono ua ʻo e ngāue kuo mau fai he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga pē ko e teu, ko e fola nima kuo fai ʻe he ongo fāmili he ʻaho ni, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ke meaʻi pē ʻEiki ʻa e tūkunga ʻo ʻemau fononga. Ko e kakai masiva pē kimautolu. Ko e kakai fusimoʻomo kimautolu. Ka kuo fai e fola nima he houa fakakoloa ko eni. Ko e faʻahinga loto ia ʻoku fai ke mau foaki, neongo ʻemau masiva. ʻEiki, ko ʻemau lotu, ʻomi muʻa ha tāpuaki pea mo ha monūʻia ki he ongo fāmili pea mo e fola nima kuo fai he houa fakakoloa ko eni. Ka ʻilo pea mei ai ʻa e tamaioʻeiki kuo ʻoʻona e ʻaho ni, Henry, pea mau mama ai pea mo kimautolu. ʻE ʻOtua, mau fakaʻamu ke hifo mai ai ha tāpuaki mo ha fakakoloa, ʻomi ai ha ivi, ko e ʻuhinga ko e fononga pea mo e ʻauhi ʻo e fonongaʻanga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻEiki, ʻe tataki kimautolu. Ko e hā e polokalama te mau hoko atu ki ai, mau kei fakaʻamu pē ʻEiki ke ke tataki pē ʻa e fatongia ko ia, pea ke nofoʻia e fale ni. Ka mau ongoʻi ʻoku mau fiefia. Mau fiefia pē ʻi he ʻEiki. ʻIo, ko ʻemau lotu ia, mau kole kotoa he tāpuaki ni, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, kuo ʻatā e tēpile ke maʻu hoʻomou meʻatokoni. For the non-speakers, now you can start eating now. The food's already placed. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu ʻi he houa ko eni ʻi he lotu naʻe kamata ʻaki hotau ʻEiki. Ka ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu au mo e fanga kiʻi polokalama ʻe hokohoko atu. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō mo fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene ʻafio hotau haʻohaʻonga, pea ʻoua lolo ai hono kakai, ʻo fakateiapaʻa ai ʻa e kakai ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e ʻaho mahuʻinga ʻoku aʻusia ʻe Henry ʻa e taʻu 50. Pea u fakamālō ki he sevāniti ʻa e ʻEiki, ʻa e folofola kuo ne ʻomi, ʻoku moʻoni ʻene tala, ko e ʻaho mahuʻinga ʻa e taʻu 50. Ko kitautolu ʻoku tau toʻo pē ngaahi ʻaho, ka ko e taʻu ia ʻa e kakai ʻoku mahuʻinga, ko e ʻuhinga ko e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻEiki ʻoku fai kiate kitautolu. ʻI he taʻu kuo ʻosi ne lave ange ʻa Heneli kiate au, ko e meʻa pē naʻe fuofua ʻeke Henry kiate au, ko au, kātaki fakamolemole kau fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Tatipalu, ko e lahi taha ʻeku faʻē he faʻē ʻa Henry. Pea ko e fuofua mokopuna lahi taha pē au ʻo e fanga mokopuna ʻoku mau ʻi ai. ʻI he aʻu ange ʻa Henry kiate au, ko e meʻa naʻa ne fuofua ʻeke, Kasi, how old are you? Ko u pehē atu, ko u taʻu 55, I'm on my way to 56. Naʻe ʻohovale ʻa Henry ia. Ko u pehē atu, ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko au ko e lahi taha. Kae kehe, ʻi heʻene tala mai, naʻe ko e lea ʻa Henry, I don't want to have a birthday. Ka ko ʻeku lea fakafoki ʻa Henry, ʻoku mahuʻinga hoʻo taʻu, ʻo kapau te ke aʻu ki ai ko e vaeuaʻanga ia ʻo e senituli. ʻIkai ke mahuʻinga e koloa mo e meʻakai, mahuʻinga hoʻo aʻusia hoʻo moʻui ki he ʻaho ko ia. ʻO hangē ko e tala naʻa tau fanongo ki ai, ʻoku pule māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ia ki heʻetau moʻui. Ko ia ai, kāinga, mau fiefia he ʻaho ko eni, ko e ʻaho pē eni fiefia. Hangē ko e lea ʻa Filipai, mou fiefia he ʻEiki maʻu ai pē. Pea ko e kaveinga ia ʻetau fononga, mo e tuku fononga he taʻu foʻou ko eni, ke tau moʻui fiefia. Pea te tau aʻu ai ki he ngaahi ʻaho ʻoku toe lōloa mo lahi. Fakamālō ki he faifekau ko e tali ʻa e kole ʻa ʻAiveni. ʻOku fakamālō pē kapau ʻoku ako ʻe ʻAiveni ha meʻa mei he folofola. Ko ʻAiveni ko ʻemau kiʻi faʻētangata siʻisiʻi pē ia. Pea ko e meʻa naʻá ku ʻeke ʻanepō, ko e ngāue ko Henry ʻoku lotu pālangi. Pea ko ʻene tamai ko e pālangi, ka ʻoku siʻi mālōlō, ko ʻene fineʻeiki pē ʻoku kei moʻui. ʻOku ʻi ai ʻene fanga tokoua ʻe tolu, ka mou sio mai pē, ʻe lahi e fanga kiʻi tētea, ko e fanga mokopuna ia mo e fānau ʻemau faʻē ko ē. Pea ko e meʻa pē naʻá ku ʻeke ʻanepō ki heʻene faʻē, ʻoku ʻi ai ha faifekau? Ko e tali ʻa e faʻē ko eni, ʻoku ʻomai ʻe ʻAiveni. Pea manatu ko mautolu ko ʻene pehē pē ʻAiveni, pehē mautolu ha taha inu kava. Tapu ange mo koe. Kae tala mai ko e faifekau koe ʻa e ʻEiki he Siasi Uēsiliana South Taki. Tau fakafetaʻi ai he pole kuo fai ʻe ʻAiveni, ke ne fakaafeʻi koe ki he ʻaho ko eni. Henry, I know you doesn't understand what we've been talking about, but I know your uncle will translate to you what the Bible said today. Ko ia ai, ʻoku ou ʻilo, ko e toenga ko eni, ʻoku fai ʻeku ongo kiʻi faʻē. Sai, ko e polokalama ʻoku hoko, kātaki fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi laʻi polokalama, ko e fakalele pē ʻa e fānau. Ko e polokalama hoko, kole eni ki he keke ʻa Henry, ke ʻai ia taimi ni. Ko hai e kiʻi mau kiʻi faʻē pē ko Latai, ko e mau kiʻi faʻē siʻisiʻi ia heni. Fakamahino ʻe Latai naʻe tali moʻoni ʻa Sīsū faifekau he 2024. Pea so ke te mau puʻi pē, kei fiefia pē. Oh, sheesh. Kole pē ke ta meʻa ka ʻosi hono puhe Henry ʻene keke pea ke taimi e fasi happy birthday. Henry, when you ready. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Henry. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Henry. Happy long life to you. Congratulations are in order. You found the answer. You found the Lord. You found the real life. You crossed the border. Congratulations are in order. Congratulations. Congratulations are in order. You found the answer. You found the Lord. You found the real life. You crossed the border. Congratulations are in order. Congratulations are in order. Hip, hip! Hip, hip! Ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi, kātaki ke fakakakato ʻa e fatongia siʻi fanga faʻē. ʻE sevāniti ʻa e ʻEiki ke meaʻi pē ko e foha ko eni ko e muli. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi laʻi veve ke fakahoungaʻi ʻaki hoʻo lava mai he ʻaho ko eni ke fai hono tāpuakiʻi pe tāpuekina e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. ʻA ia ko e keke pē ia ʻuluaki, ʻoku hiki ʻaki ia ki he Tonga, kae ʻumaʻā e Falaʻaofi, mo e fanga kiʻi fakananimi ʻoku ʻi heni. Kole pē ke foaki atu ia maʻa koe ʻi he ʻaho ko eni. Kati, kati, music, makau. Hūfanga pē he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fai atu ha kiʻi māfana. Ko e ʻuhinga e ʻasi he efiafi ni, ko e kiʻi māfana, ko e kita ʻolunga, ko e fanga kiʻi mokopuna ʻa Lingi. ʻA ia ko Lingi, ko e faʻē ia ʻa e siana birthday ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku kole atu ki he kau tauʻolunga ke mou meʻa mai ki loto. Pakingeli. Pea kole atu pē ki he taʻahine ko Lingi ke meʻa atu muʻa ʻo toʻo e tekiteki e fanga kiʻi tamaiki, kae toki hoko atu ʻetau tauʻolunga. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻIlo pē mahalo ʻoku toe pē taʻalunga ʻe taha. Ka ʻoku ou kole pē muʻa, ko e tupuʻanga ko ē faʻē ʻa Henry, ʻoku ou kole heni ʻoku ʻene tamai mei Houma, Nukuleka, Toputapu, ʻi Tongatapu. Pea ko ʻene faʻē ko e fefine ko Mele Mokosia Moeika ʻo Fangatapu, mei loto Palasi, mei loto Nukuʻalofa, loto Foa. ʻOku ou kole pē heni ke ʻai e taʻolunga ʻe ua. ʻIkai ko ha ʻuhinga ki ha paʻanga, tau fakafiefia. He ko e ʻuhinga ko e fāmili heni, ko e mau toki fesiofaki he ʻaho ni. Ka laki tā e fasi e taʻolunga e tama, e faʻahi tamai, ʻa Kilifi. Pea ʻosi pē ko ia pea tā e fasi ʻa e fāmili e faʻē ʻa Mele Mokosia. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, kuo ʻoatu leva ki he taʻolunga fakaʻosi, pea tau hoko leva ki he polokalama fakaʻosi e ʻaho ko eni. Ko ia ʻe DJ, tā mai fasi ʻo Nukuleka. Ki fonua fuofua tupuʻanga ko ē ʻa Tonga. Ko e kepitolo ia ʻo Tonga. ʻIkai pē ke maʻu ʻetau fiefia hangē ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. Ha fasi pē, koloa pē ke tā mai fasi, faʻahi e tamai ʻa Lingi. Kole eni ki he taʻalunga e fāmili ʻo Mele Mokosia Moeika. ʻOku ou ʻilo ko e ongo māhanga ko ē mahalo ʻikai ke meaʻi he fanga faʻē. Ko e fou pē ia nginingini ʻo Folanga. Lupe, Faʻaki. Ko e tā mai ʻa e fasi fakamolemole. Kiʻi taʻalunga ʻe taha e mokopuna tokoua Lingi fakamolemole. Kaveinga ʻo Te u kole ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā kiate au ke u fai pē kiʻi lea nounou ko eni. Ko hoku hingoa ko Feiloaki Takataka, ʻoku ou nofo ʻi Hemilitoni, ko e siʻisiʻi au he faʻē ko eni tamasiʻi birthday. Pea ko ʻeku tuʻu pē ʻaku ʻeku māfana, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ia. Ko e finemotuʻa ko eni ʻaʻana ko eni tamasiʻi ko eni ko e tuʻumālie heʻemau fāmili. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou haʻu pē au ʻo taʻolunga ko e ʻaho e fiefia. Pea ko e kiʻi taʻahine ko eni ʻa ʻalu hake ki loto. Kiʻi taʻahine ko eni ʻoku fai ko e taʻolunga. Ko e lahi taha ʻene kui, ʻa e faʻē ʻene tamai, ko Lavinia Folau mei Fasi-moe-Afi. Pea ko ia ʻoku ne tuʻu ʻo fai pē kiʻi fiefia ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga. Ko ia e fāmili, mou tuʻu mai fakapale kiʻi taʻahine pea ʻoua toe toʻo ia mei he tamasiʻi birthday. Kae ʻoange mei he kiʻi taʻahine ʻoku ʻaonga ki ai, ki heʻene ako. Ko ia e tā mai Heilala Tangitangi ʻo loto ko Palasi. Fakatulou atu, kau hūfanga pē ʻi he lotu lelei naʻe fakahoko ʻi he faifekau ʻanenai. Heʻikai ke u toe lea lōloa, ka te mau hūfanga atu pē ʻa e taʻolunga ko eni, ko e taʻolunga ʻa Kilifi. Pea ʻoku ou kole atu Ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Ponove, fānau mo e fanga mokopuna ʻo Lesieli, fānau mo e fanga mokopuna ʻo Leata. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e manatu ki faʻitoka. Ka ko eni, kuo tau mātā e ʻaho ni ʻa e fiefia, ko e siʻi birthday ʻa Heneli. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi, fakafofongaʻi atu mei tuʻa fale kakau, mei faʻitoka ʻo Nukuleka, ke tau kei hokohoko atu pē ʻa ʻetau feʻofoʻofani mo e ʻofa. Pea ko eni e meʻa mai e taʻahine, kole atu ki he ongo taumuʻa, kia Miako, pea mo Losa, Fulaʻi ʻo mo Tangutu, mo kiʻi aʻu ki muʻa ki hē ʻo fai haʻatau kiʻi fakapale. Mālō, ʻofa atu ki he siʻi kāinga ʻi Talafoʻou, ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Ko ia Miako Ngāue, Losa. Mai Fasi. tau lele e polokalama ke ʻosi. ʻOku kehe au ia mei he fanga sisitā ko ē. Pea ko ʻeku kiʻi tauʻolunga ʻe fai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga, ko e fiefia. Pea ko e heilala, Heilala Fuitahi, ʻa e fasi hoku mokopuna ko ē. Ko ʻenau siʻi fie pālangi, ko ʻenau fie tauʻolunga pē. Mou meʻa mai, ʻoku ʻikai foki ke u nuku leka au. Ka mou meʻa mai pē ʻo siʻi ʻai siʻi pale hoku moko, siʻi fakaʻofa. Hau aku mei Vavaʻu. Pea Woken Paula. ʻOua ʻe toe tuku ha ivi. Fakapaleʻi e moko, ka ʻikai te u tuʻusi koe mei he fāmili. ʻIo. Mālō. Henry, please remain there, Henry. Our item here specially for you. On behalf, I'd like to call the staff from Fonterra. Please come forward inside to show our love and our appreciation. Henry, thank you for inviting us. I was uninvited, but never mind. And please come forward. We are not gonna start until the Fonterra staff come in. Please, staff, come forward. And thank you, Finau, for pushing me here, and you hide from there. So, Henry, we, as fellow workers from Fonterra, we'd like to express our love and appreciation of having us here with you. Are we here? Okay, DJ, pick us up, please. Thank you. ʻosi. Introduce myself. Okay, ʻoku ou fie fakatapu atu pē heni mo fakatulou ki he faifekau, fakamālō he tuku tāpuaki ki he foha ko eni. Ko hoku hingoa ko Kilimana, ʻoku ou lele mai mei ʻAmelika. Ko e ʻofa mai pē kia Henry. Ko e ʻOku ou fie fai pē ha kiʻi foʻi, ʻoku ʻikai ke lava tau ʻolunga. Ka te u fai pē ha kiʻi foʻi hiva. Ko ha manatu melie ki he ʻapi ko Fatai. Ko hoku hingoa ko Kilimana. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he fāmili kotoa pē ʻoku ʻi heni. ʻOku ou fiefia he sio kia kimoutolu. Pea ʻoku ou fie, neongo ʻoku ou vale he hiva, ka te u hiva, ko e ʻuhinga ki he fāmili ʻoku ʻi heni, ʻoku maʻu ha ʻofa lahi atu kia kimoutolu, ko e meʻa lelei ʻa e feʻofoʻofani mo e ngāue fakataha. Lele mai pē ka ʻi ai ha meʻa ʻe ʻofa ʻe tuku. Ko ia ai ʻoku ou kole pē ke u, ko e kiʻi foʻi hiva ko eni, ʻoku ne ʻomai kiate au ha manatu melie ki he ʻapi ko Fatai. Pea ko e ʻuhinga, ko kimautolu kotoa ko eni, naʻa mau tupu hake, pea ʻoku langa, ʻofa pē ke lava hiva. Okay, ʻofa atu kia moutolu hono kotoa. Pea ki he fāmili, mou maʻu fakapaleʻi au. Okay, DJ. Oh my gosh. Fafana ʻa e Tonga ki he tokelau. Ongoʻi he ngaluʻea mo e peau. Olo e moʻunga hofani tau. Lau tele folau sulunga ke aʻu. Lou ʻa e heilala fakatapu ki he Vunivalu mo e Kahaʻu. Uisala atu ʻe he ʻOloto Pau ʻa e kakalani kameli ʻe lau. ʻA fakaifi ʻe he ʻAlo ʻi Talau. Tauʻaki Pulu mo Tuʻuaki Tau. Fotua Finemāpe, Talaka ʻe Pau. Ko Kitani ia kuo tau. Mai Songolata ʻisa ko e hae. ʻA e silongo ʻa Siekupele. ʻI he ʻaho ʻo e hake ki Fatanitavake. Tuʻi Mekesi fai haʻo pule. Pea teki ʻa e sola ʻo mamata. Fakapohe ʻo mata ne fakalava. He kau pē ka mo e lavalava. ʻIsalaele, pe ko hai te ne lava. We shall do it. He ʻoloto pau ʻa e kakala ni, ka meli e lau. Fakaʻikie he ʻalo ʻi talau. Tau ʻaki pulu mo tuʻu ʻaki tau. Fotuafine mape, talaka e pau. Ko kita ni ia kuo tau. Why are you guys sitting down? And once, naʻe ʻalu ange ʻa Henry ʻo nofo mo au. And this song, I sing it for Henry and the workers and friends and all of Henry's friends. This is dedicated to Henry. Bye. Henry. Sorry. What? What? I realize the way your eyes deceive me, with tender looks that I mistook for love. So take away the flowers that you gave me and send the kind that you remind me of. Paper roses, paper roses, oh, how real those roses seem to me. But they're only imitations, like your imitation love for me. Thought that you would be a perfect lover. It seemed so full of sweetness at the start. Like the favorite roses made of paper, there is no any sweetness in your heart. Roses, paper roses, oh, how real those roses seem to me. But they're only imitations, like your imitation love for me. Hello, everyone. It's my privilege to announce this next dance. It's my sister Mina, and her and Willie, they've been long-time friends since school years. And she would like to perform this dance today to celebrate. The fasi is ʻOka Malu Efiafi ʻo ʻAlahaʻi he Huni mo e Fā. So I would like to thank the family for inviting us to be here today, and we love to be here. My sister can't dance, but she can learn today, and I'll support her. Love you all. God bless you, Henry. Happy birthday. This is yours. Just a minute, please. I would like to invite Henry to come to the front, please. And while you're coming, I would like to invite Ron Kali Tafateau to come in to Lafale here. Mahalo ʻikai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga ʻoku tau fie lea, te tau ʻalu eni ki he polokalama fakamui mo fakaʻosi. Mahalo ʻikai, ē. ʻOku ou loto pē ke u fai ha kiʻi lea ko e fakafofongaʻi atu ʻeku Mau faʻē tangata lahi ʻoku siʻi tangutu pē mei peito. ʻIkai ke mau tokanga kia ʻAiveni. Ko e ʻuhinga ko ʻene fua fatongia he ʻaho ko eni. Ko ia ai, ko e fakaʻosinga eni e polokalama, ʻoku ʻi ai atu ʻa e loto fakamālō lahi kiate kimoutolu, hoʻomou lava mai, hoʻomou tuku taimi, ka mou siʻi lava mai ke tau kaungā fakafiefia ʻa e ʻaho birthday ʻo Henry he ʻaho ko eni. ʻOatu ai loto houngaʻia mo e fakamālō lahi. He ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻi ai e ngaahi femoʻuekina, ʻo ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni ko e foʻi meʻakai, pe ko ha toe faʻahinga meʻa, ka ko ʻetau ʻi heni ko e tāpuakiʻi ʻo e kiʻi tamasiʻi ʻo kalo ange kuo motuʻa. ʻA e tamasiʻi ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻene aʻusia e taʻu 50, pea ʻoku houngaʻia ia ki he kiʻi fāmili masiva ko eni. Ko e ʻosi pē ʻa e ʻosi pē eni ko eni, ʻoku ou ʻoange ki he faifekau ke ne fai hono fakaʻosi. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, ʻoku teʻeki ke ʻomai ha tuʻutuʻuni kiate au. Ka te u fai tuʻutuʻuni au ʻoku ʻi ai ʻa e mai kiate au. Ko e ongo pola, ongo tafaʻaki tēpile, mou faʻo ke maʻa lelei, ke faingofua ke tānaki ʻe ʻAiveni ʻa e tablecloth mo e kava e ngaahi sea. Ko e kiʻi tēpile pē ʻi muʻa, fiemaʻu ia he mau kiʻi faʻētangata, ʻoku ʻi ai ʻene fatongia ki he kakai naʻe siʻi tokoni mai. Mou hanga fakamaʻa kotoa ke faingofua ki he mau hiko veve. Ka kimui ia ʻoku ʻoatu ai fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau. Ko e ʻuhinga ko hoʻo fakafaingofua mo ke tali ʻa e kole, ʻoku ʻikai fakameʻa siʻi haʻate kole ha faifekau ke lava mai ki haʻato fatongia. He ko e tuʻunga faifekau, ʻoku fakataipe ia he folofola, ko e sevāniti ia ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻoatu ai loto houngaʻia, hoʻo loto māʻulalo ka ke lava mai. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi tamasiʻi ko eni, hangē ko ʻeku lau kimuʻa, neongo ko e muli, ka ʻoku mau houngaʻia ha taha ʻe ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku nau hūfia he mau ngaahi meʻa ʻoku fai. He ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha heʻetau fononga, mo e tuku fononga ʻo e taʻu ko eni, ke kapiteni pē ʻa e ʻEiki heʻetau meʻa kotoa pē. Pea ka tau inu, pe maʻu ha meʻatokoni, fakafoki pē lāngilangi kiate ia. He ko ia ia ʻoku pule aoniu heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Ko fē tamasiʻi birthday? Henry? Henry, you're supposed to be here 'cause we haven't finished. Please, can you go back to your seat? Go back to your seat. We haven't done. Mou sio mai pē ko e ʻatunga ʻe anga ʻi muli. ʻOku teʻeki ke fai ʻetau ʻosi ʻetau lotu fakaʻosi. Can you go back to your seat right here? ʻOku ou loto pē ke fai haʻaku kiʻi manatu melie. My first time I came to New Zealand, I was 18. And Henry's parents brought me here. 'Cause when I came to New Zealand, they all young. Pea ʻoku ou fiefia pē ʻaho ko eni, I was happy to do this for him. 'Cause the love from his father, he shared it to me. He ko e aʻusia ko e 21st, naʻe fai pē he ongo mātuʻa Henelī, ko ʻena ʻofa ʻia au. ʻOku ou loto ke ʻoatu ai fakamālō lahi Henry kae ʻumaʻā faʻē, ʻa e ngaahi ʻofa kotoa pē naʻa mou fai kiate au. Mahalo ko e ʻuhinga pē naʻe fuofua ʻalu ange ʻa Henry ʻo talk mai kiate au, ko e ʻuhinga ko ʻene birthday. Neongo ʻeku masiva Henry, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga he māmani ko eni. ʻIkai ke hanga e koloa ia mo ha paʻanga ke fehokotaki ʻaki hotau toto, mo ʻetau nofo melino, mo e nofo feʻofaʻani, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Pea ko ia ai ʻoku ʻoatu ai fakamālō lahi. Now I got married, and I got five kids, and I got eight grandchildren. Pea ko e hangē ko e lau, siʻi uesia hoku tui, ʻikai ke faʻa malava ke tuʻu ʻo fai ha fakafiefia, ka neongo pē, tau fiefia pē he ʻEiki. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia. ʻOku ou loto ke pass e maika kia Henry. Come and say something. can do a speech, please. I think first of all, thank you for everyone for turning up. I'm blessed and grateful for all of you to come today. Fānau, mālō ʻaupito, ʻofa atu ʻa koe. And thanks to my family, my brothers, my auntie that's come from America, and my other cousins and that have come from Australia. Thank you for today. I think one of the things over the 50 years that I've learnt is that, you know, this family, we argue a lot, but at the end of the day, we still get it done. And that's the love that we have in this family. To my mum, sometimes I go crazy, but yeah. Yeah. And to my brothers, thank you for your help, and my nieces and my nephews, yeah. Enjoy yourselves today. Yeah, and eat heaps. I don't wanna clean all this stuff after. Okay, mālō. Kātaki fakamolemole, kole pē ki he faifekau ke fakaʻosi ʻetau feohi he efiafi ko eni. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu pē pea mo e haofaʻanga ʻeiki, ko e haofaʻanga mamalu kuo tau feia ʻi he houa fakakoloa ko eni. Fakamolemole pē ʻa e MC ʻo e ʻaho ni. Pea naʻa ku hala loto ʻapi atu. Pea ʻoku ou talangataʻa ki he polokalama kuo ke fai he ʻaho ni. Tau tangutu pē heni pea mo hoku hoa heni. ʻOku ou fiefia. Ka tuku pē muʻa ke fakahoko atu e motuʻa ni. Ko e motuʻa ni ko ʻene lele mai ena mei Vavaʻu. Mei Noapapa. Pea mo ʻUtui, Makave, haʻu ai ki Haʻapai, ki Moʻungaʻone. Pea ʻoku ou takaifala ki he Fuekafa. Ma tau tangutu pē heni pea ʻoku fanafana mai hoku hoa ke u tuʻu ʻo fakakakato ha fatongia, ʻoku ou talaange, tali siʻi pē. ʻE MC, ʻoku ou kole atu ki he faingamālie ko eni. Ko Latai, ko fili ia he siasi ko e houʻeiki ia ʻo e siasi ʻo Papakura, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko ʻAiveni, ko e mēmipa fanongo pē ia. Ka ʻoku pole ʻa ʻAiveni he taʻu ni ko e taʻu foʻou eni, ke hū mai ʻo kau he failotu. Pea ʻoku teu ke fakahū ai pē hingoa ia ʻa ʻAiveni ʻi he kuata ko eni ʻoku hoko ko eni. Pea heʻikai toe fai hano loto. Naʻa ku tali pē au ki he ʻaho ni. Ko ʻeku tauteaʻi ia ʻa ʻAiveni, heʻene haʻu ʻo kole au ke u haʻu ʻo fai fatongia he ʻaho ni. Ka ko ia ʻAiveni, heʻikai toe fai haʻo loto ʻoʻou. Ko e meʻa pē ko eni ʻoku ou tala atu, ʻoku ou tui ʻe fiefia Latai ia ai pea mo e fanga tuofāfine. Kae kehe, ko e MC, fakamolemole pē. ʻOku ou loto pē ke ʻai pē muʻa haku kiʻi tauʻolunga. Ko ʻeku fiefia ia he aʻusia ʻe Henry ʻa hono taʻu 50 he taʻu ni. ʻOku ou kiʻi fakalaka ki pē ʻia Henry ʻe taʻeua. Pea ko e ʻaku fakalaka ki pē mahalo ʻe ʻAiveni au he taʻu ʻe ua. ʻOua te ke loi ʻAiveni he ʻoku ou ʻilo pē ho taʻu. Kae kehe, kole ki he DJ, kapau ʻoku ke maʻu e fasi lahi, pea taaʻi mai ʻa e fasi lahi. Kole atu Latai. Pea pehē kia ʻAiveni, mo kimoutolu kotoa pē heni ʻoku siasi ʻi he Sāʻū Tātā ʻo Papakura. Kātaki, meʻa mai ki loto ni. Pe ko koe pē kapau ʻoku ke haʻu mei Vavaʻu, haʻu mei Haʻapai, haʻu mei Tongatapu, haʻu mei Papakura, haʻu mei Manurewa, ko ʻetau tālunga fakaʻosi eni ʻi he ʻaho ni. Fakamolemole. Kole ki he DJ, taaʻi mai e fasi. Mālō. Mālō atu. Tatai kau mā ʻAiveni. Mālō lahi ki he MC ʻo e ʻaho ni. Ngā ko e kiʻi faingamālie ko eni. Fakaʻamu pē ke mau kau pē he ʻaho ni fiefia. Ko hai te ne fakasiʻisiʻi ʻa e ʻaho ni, pea mo hono mahuʻinga. Hangē ko e ʻuluaki lakanga naʻa tau ʻi ai, naʻa tau fai pē lotu pea mo e fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko e aʻusia Henry hono ʻaho he ʻaho ni. Kole fakamolemole pē Henry, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke meʻa mai pē ko e meʻaʻanga. Teʻeki ke fakaʻosi ʻetau ngāue he ʻaho ni, ʻoku ou kau fakataha pē pea mo e ngaahi fiefia kuo tau aʻusia he ʻaho ni ʻi he fakafetaʻi. ʻE Henry, ko e mamata mai pē ki he fiefia ʻa e matanga. Naʻe mei kehe kapau naʻa tau ʻi heni, ko ha toe meʻa ʻe taha. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku tau fiefia, hangē ko e meʻa ko ia ko e meʻa ki he MC he ʻaho ni, tau fiefia pē ʻi he ʻEiki. Ka ne taʻeʻoua ʻene kau pea mo kitautolu ʻi he ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻikai ke tau mei fiefia. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamāʻopoʻopo kotoa kitautolu he efiafi ni ʻaki ʻa ʻene folofola, pea mo e anga ʻetau fekauʻaki, mo e anga hotau tukufakaholo, mo e anga ʻo e nofo ʻoku tau fetāʻutuʻi ai, mo e feituʻu ko eni, ko e feituʻu muli eni ʻoku tau omi ʻo fai ai ʻetau fakafetaʻi he ʻaho ni. Kae fakafetaʻi pē ʻe Henry, ʻoku mau fiefia kotoa pē he ʻaho ni. He ʻoku mau ʻilo pē ko e tangata moʻui fiefia koe. Kapau naʻe ko ha tangata moʻui ʻikai ke ke fiefia he ʻaho ni, naʻe ʻikai ke mei aʻu ʻa e fatongia ia ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻa mei he motuʻatuʻa ko eni. Naʻe ʻomi pē ia ki he Siasi Uēsiliana Papakura, ko e kiʻi motuʻa talifekau pē. Kae fakafetaʻi. ʻOku ke loto pē Henry he ʻaho ni ke u haʻu pē ʻo fai pē haʻata lotu he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ko e lelei taha pē eni motuʻa ni ʻoku fai he ʻaho ni, ke fakafofongaʻi atu ʻaki ʻa e loto fale ʻo e siasi. Neongo ʻoku ke siasi koe ʻi he siasi pālangi, ka ʻoku ʻikai ngalo ʻiate koe ʻa hoʻo Tonga. ʻOku ou tui kapau naʻe ko ha pālangi naʻe haʻu ʻo fai ʻa e lotu he ʻaho ni, mahalo naʻe toe lelei ange. Ka ʻoku ou fiefia pē hoʻo ʻomi e faingamālie ko eni ʻo lave ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamālō lahi atu ki he faʻē ko ia ʻa Henry, neongo ʻoku ʻikai ke u meaʻi hono hingoa. Hangē ko e fakamatala kuo ʻosi mālōlō e tangataʻeiki, ko e pālangi. Ka ʻoku tau tui heʻikai ngalo ʻi he tamaioʻeiki ko eni, ʻa e ngaahi akonaki kuo ke fai ʻo aʻu ai ki he fuʻu taʻu lahi ʻo aʻu ki ai he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu, fakamālō lahi atu Latai, kae ʻumaʻā ʻAiveni, ko e ʻuhinga ko e kei manatua ki motuʻatuʻa ko ē. Fakamālō lahi atu ki he fāmili, fāmili faʻē, Kae ʻumaʻā e fāmili tamai ʻo Henry ʻi he ʻaho ni. Mālō muʻa hoʻomou kei tokaʻi e kiʻi motuʻa ko eni. Tau lava mai he ʻaho ni, tau kau fakataha he houa fakakoloa ko eni. ʻIkai maʻu he motuʻa ni ha lea feʻunga ke fakahoungaʻaki hoʻomou ʻofa, mou talitali lelei, mou fai pea maʻa e motuʻa ni. Kae ʻumaʻā e kiʻi kāinga ʻoku mau lava mai mei he Siasi Uēsiliana Papakura. Henry, mau tatau atu pea mo ʻemau talamonū fakaʻosi atu. Fakamālō ki he ʻOtua heʻene tofa hala mamaʻo. Ko e fononga ʻoku ke hanga atu ke toe fonongaʻia pea mo ha ngaahi taʻu. ʻOku tau fakaʻamu pē ke fakafaingamālie he ʻOtua e hala fononga te ke fononga ai. Ke ʻomi koe ha loto lahi, ʻomi kiate koe ha loto hangamālie ke fai ʻaki hoʻo fononga lolotonga hoʻo kei moʻui. Talamonū atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻave kitautolu ki he ʻaho tapu ʻapongipongi, ke tau fanongoa hono ngaahi folofola. ʻE hoko e ngaahi folofola ko ia ko e tāpuaki pea maʻa kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Tau kau ke fakamālō ia ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua, ko ʻemau fakafetaʻi pē ia ke kau pē muʻa e ʻAfiona hono fakamālōʻia ʻa e ngāue kuo mau ikuna he ʻaho ni. Ka ne taʻeʻoua hoʻo kau pea mo kimautolu he ʻaho ni, ʻe ʻikai te mau ikuna e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Ka ne taʻeʻoua hoʻo kau pea mo kimautolu he ʻaho ni, naʻe ʻikai te mau fiefia. Ka kuo ke ʻi homau lotolotonga, pea kuo ke tataki kimautolu talu pea mei he kamataʻanga ʻo e ngāue naʻa mau fai, aʻu mai ai ki he taimi ke mau fiefia, pea naʻa mau fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e fakafetaʻi ʻoku toka ʻi homau loto, fakataha pē pea mo ʻemau lotu atu ki he ʻAfiona. Hāngai fofonga mai, ko ho tamaioʻeiki eni. Teu ke toe fonongaʻia ʻa e ngaahi taʻu ʻo ʻene moʻui. Ka ko ʻemau lotu, ʻEiki, ke ke muʻa vaka ʻo taki he fononga ʻa siʻi Henry. Tuku pē ke ne kei fakaongoongo pē ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina mai ai, fakataha pea mo e faʻē. Kuo hoko pē ko e tamai, ko e faʻē ʻi he lolotonga ni ki he kiʻi fānau ko ē. ʻOua muʻa naʻa ngalo he fānau mo e tamaioʻeiki ko eni ʻoku mahuʻinga ʻemau ʻi heni he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ʻo e leʻo ʻo e faʻē. Ka ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, fai tāpuekina mai ʻa e loto fale ʻo e ongo fāmili. Tuku pē ke lotolotoi ai e melino, feʻofoʻofani, ngāue fakataha, mo e meʻa kotoa pē te nau fai ʻi he fonongaʻanga ʻoku nau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia. Pea ʻi siʻi faʻahinga ʻoku lava mai pea mei muli, ngaahi fonua kehekehe, kuo ʻosi e kātoanga he ʻaho ni. Ka ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, ke ke hifo ʻa e monūʻia mo ha tāpuaki. Siʻi fakakoloa kinautolu ke hanau foki atu ki honau takitaha fonua pea mo honau ngaahi fāmili, ʻEiki, taki fononga pē ʻa e ʻAfiona. fakaaʻu kinautolu ki he ngaahi feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki he efiafi ni, faitāpuekina mai ā muʻa kimautolu ʻoku mau ʻi he loto fale ko eni. Faitāpuekina takitaha kimautolu. Tuku ke vali taʻataʻa kimautolu ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. ʻIo, ko ʻemau lotu ia. Tataki ā muʻa kimautolu he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni, mo homau ngaahi fatongia ʻoku hanga atu ki he ʻaho ʻapongipongi na. Muʻomuʻa pē ʻa hoʻo ʻAfio ʻo tataki kimautolu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu hono kotoa pē, pea fai ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.